Ibu, Iya. ini yang masak apaan, Bu? Ayam. Ayam. Ini ayam perempuan apa laki-laki, Bu? Ayam perempuan. Ayam perempuan apa laki-laki? Campur aduk. Iya. Ini apaan, Bu? Lumpang batu. Apa? Lumpang batu. Oh, lu. Ini buat apaan, Bu? Buat membungkus cabe. Bumbu orang yang ngeselin boleh diaduk nggak, Bu? Boleh. Orang yang ngeselin boleh diaduk nggak? Boleh kalau mau. Kayak dia. Iya. Ntar kalau mau saya cabein. Cabein matanya aja, Bu. Eh, tentuin ya. Ada segini masih dicabein merem nambah merem. Biar melek. Ibu, makasih ya, Bu. Iya, kembali. Kembali cantik. Wah, oh, oke. Bodoh amat. Nah, kamu gua terjangkau. Terima kasih, Ibu ya. Assalamualaikum. Dapur Betawi. Anak buaya mencari makan pergi melata di waktu pagi. Seni budaya harus kita lestarikan. Kalau bukan kita, siapa lagi?